Good morning zo mi pan no se rungi to pan chu phang peta hen tu lai takina America gam khang lam ni tum na lam sorry ni swat na bangaya shi tau mo shi tau kol pa shi tau lam kom lai tan Florida state mi ngi West Palm Beach wa kom lai takina itanga se thang no te kiang le hi tanu khan no graduate da ki sai na tua tu ni na ngai sut khop na khan nei leng u thang to pan zo mi te yom na chiata ko za ngai song ina kham tu ngai song in zang kong le kiu lam zo mi khem tunga to pan chidam na le dai na ung peta hen chi ma san to thu phang po khong ei hai le wai tu ni na hi izin mang pi pen hi khan no hi mo ina hi apa le anu ko mi na hi sia thang no hi anu kanu don ko yu mo to hi na lung da phang ei le toy le khan no tua na sang pen aminong gen dio leตัวเลขนักกิปัดกลุ่มนักสอบกลุ่มจิตเองเกณฑ์เดียวเลยก็สร้างมันเป็น Palm Beach Atlantic University PBA คิดว่าถ้าเป็นเกณฑ์กลุ่มตัวนี้และสอบนี้กิปันเนี่ยนะทุกกลุ่มตัวนี้และสอบนี้และเรียมันเองตัวเลขตัวนักสร้างบางโปรแกรมนักอะไรบางตัวน้ำมันอะไรเกก็สร้าง psychology major ต่อ chemistry minor ต่อมันนักสร้างการส่งหักษานักสายอ่ะหักสัตว์หุ่นเวลมาไอ้จงเวลกี่เจ้าเรื่องมั่วเสียนเหตุปีน่ะต่อก็หักสัตว์หุ่นกรมการละหงสอบปีน่ะใบหุ่นจงไหมpsychology major บางพอดีจงใบหินน่ะก็ honors program เลยก็ chemistry minor ก็กะเป็นจงต้องหักสัตว์เปลี่ยนมั่วก็เลย honors program นั่นจีเป็นบางจีดานั่งเกณฑ์สิโน่เลยก็ honors program เป็นก็กะเป็นก็ honors program PBA ก็ general education ต่อกี่สายมั้ง general education ก็จีแต่ English ต่อ humanities ต่อ arts ลำสังมั้งต่อเป็น honors version เป็นต่อเป็นก็ honors program กี่จีต่อเป็นลูดเทคนาดีงเป็นใบหลอกต่อเป็นfreshman นั่นลูดนั่ง ACT score สอบนี่ละกุไอ้ขัดต่อSAT scoreตัวเละจะทุ่มจีคงต่ออากิลุดคัดเหปันไปเขียนมีหมอกบอกลุดเทเลอร์ใช่ไหมแล้วว่าสร้างเราฟังแค่เปิดลุดเทเลอร์จีนะมั้งด้วยเลยนักสังกัดส่งเงินนั่ง scholarship ตัวกามอกคุยได้เนี่ยเลยก็สังกัดส่งเต็งต่อเกgovernment ปันหัวนาต่อแต่เก scholarship ตัวต่ออาเกกะจะมั้งต่อเป็นจง像那个不先那边那都种阿瓦么，那边公司嘛tuition บางมาเปียกุลว่าอากิกาโซเฮนัวมังเงลงดามังเงตัวเลยตัวน่ะสังกัดส่งเงินresearch presentation นะเปียกปอลขัดอมจีเทียแต่มอตัวตกิสัยนะเงินเลจินกาวดเป็นบางอย่างจะ UPenn นะมอ University of Pennsylvania กิจจอยอ่ะตัวตะไคร้จงนะ University of Florida จิของมอ Arizona นะไปนะAtlanta Arizona จิแต่ไม่แต่ตัวเตะนับไปนะตัวกิสัยนะองเงินเทเลจินอุดให้งามาสเปนนะ UPenn ตัวกิสัยนับไปนะนับไปเทนะอีจงมอนับ presentation นะเพียงนะ topic ของอมเลยตัวเตะองเงินเทเดียตัวเป็น UPenn research ก็บอกนะเป็นบางอย่างที่เลยเป็นก็ college ก็ส่งก็กลุ่มนี้นะว่าไปมั่วตัวเป็นก็เสียมาหนูก็ business เสียมาหนูค่ะตัวก็บางทีก็หิคอมนะอามันจงคงได้สักตัวไหมมัน research นะโอเคทีละresearch เป็นบางอย่างกินจงเทนว่าไม่เจมว่าตัวเป็นตัวก็ business research project คัดก็หิคอมนึงนะตัวเป็นมันUPenn conference คัดอมหินะเสียวนะเสียวนี่เจมว่าแต่กินตัวหิละเสียวนี่ชีนะก็เสียวแล้วก็งาตัว presentation ไม่หิเทตัวตะกาองไปแต่เป็นกว่าแต่จีตาตัว conference องไปแต่เป็นตั้มจะเป็น PhD student vive มั้ง PhD student ไอ้ที่จงprofessor vive ที่ของ undergraduate เชียงกันเลยเก็บไปไหมมั้ง undergraduate แต่ตั้ง presentation ไอ้เปียมั้งต่อเป็นบางทีตัวเกี่ยง undergraduate student เก็บไปจังมาจงลำนั่งใส่มาเป็นที่เป็น PhD student แต่ conference แต่แล้วก็ undergraduate student ขัดกี่ help เป็นที่เป็นตัวจะตาคิมคนเลย
เราจงมาจงลำนั่งใช้นะจงบางทีองปากตะเปว่าชีจงได้สักเปมาตัวเป็นสังเตยสกอลาสุดต่อไปสอบเวทมอลุงดมอยตัวเลยUniversity of Florida นับไปนับเป็นเล็กเรียนดีไปเลยUniversity of Florida ก็ไปเป็นนุ่งก็มาเปเซียนเป็นต่อinternship ไปจงมั้งก็เป็น summer internship ขันอีสงว่าไปต่อเป็นกินตัวก็ส่งเต็งกิน research project ขัดจงกี่เฮลมั้งต่อ research project เป็น neuroscience ตะกี้ใส่ต่อเป็นขวากลำสัง memory จับเตะนา behavior กำตัดนาจีตัวกี่ใส่จุดสาต่อมั้งตัวเป็นกิน research project ตัวกี่involve กี่เฮลมั้งต่อเป็นจงมันกวนก็ internship มันกวนกินตัวกี่ใส่ presentation ขัดแบบยาตัวเป็นคันิชีเวงมันตัวเป็น scholarship ตัวมอตัวเป็น scholarship ตัวฮิโลตัวเป็น PBA scholarship เป็นปิโลตัวเป็นตัว UF เต็นเวกปียกิจิงตะกาวของปียฮิโซ scholarship ว่าแต่ scholarship มอstipend UF แต่ stipend ตัวมอตัวเป็นบางสัจจีนี่ตัวงามอตัวเวกปียนั้นเน็กดิ้งนมดิ้งตะกิจิงมอโอเคก็เลยนัวมังไงตัวเลยอาริโซนาเลยตัวเตอาแลนตาชิคอะไรนะตัวเตจงเกลหลายที่เวเลยตัวแอริโซนาและแอตแลนตาก็ไปเป็นกับ research presentation กับอยากเป็น UF research กับ research ก็ฮิตตึงเป็นกินแอริโซนาและแอตแลนตาpresentation กับยายน่าฮิสาเป็นมั้งก็ฮิสาตึงต่อเป็นแอตแลนตา presentation กับอยากเป็น UF เป็น avec เปียงเสกต่อเป็นตัวแอริโซนาก็ไปเป็นตัว conference แต่อินงเซกด้วยเลยแอตแลนตาเป็นบางอย่างตัวสังโมสังวิโรแฮ conference มีนุ่งเกนอยู่เลยconference มันเป็นเซนคอนกิเจมตัวเป็น Southeastern neurological disorder conference จีดังมั้งตัวควักนันนาตัวเกษายควักนันนาตัวเกษายมั้งอาริโซนาจงตัวมากมั้งอาริโซนาเป็น scienceตัวกิจฮิเซียวนั่นมั้งควักตัวกิจจงกิจเท chemistry ตัวจงกิจเท biology ตัวกิจเทมั้งโอเคลุงดำมังไงแต่เพียงจะหน่วมนะใช่เลยหน่วมสังมีแต่น่ะตัวน่ะอาริโซนาบางอ่ะ science ลำจัง science สกอลาเปียนวีเวฮิโซคดีเวนมั้งตัวตะไคร้เลยอามาบางจี feedback ของเปียวว่าอย่างอามา feedback ของเปียตัวแอริโซนาก็ไปเป็นกับ presentation กับอยากเป็น judge เอาไหมjudge ชมตะกมต่อเป็นอามากับ presentation กับอยากด้านเป็นอามาจงเอ็นน่ะ comment เปียฮีน่ะฮีด้านหัวฮีน่ะฮีด้านตัวเป็นบอลพักกิกเลยเช่นหัวฮีแต่จีด้าน feedback ของเปียตัวด้านจงกินไหนเทมลงดมอยตัวเล่ตัวนางงอ้อเตสุงาอวดดังอาเตงเกนเดียวเลยคุยจะด่านเฮียมจีไอ้เว้ยฮิเป็นมั้งฮิก็งงอ้อเป็นฮิซูมาคุมลอดจีว่าฮิซูมาคุมลอดอ่างาเต็นฮิแต่งะแต่เป็น GPA 3.9.4.0 อ่างาเต็นฮิแต่งะแต่ฮิเป็นฮิไซคายกิจิมั้งฮิไซคายเป็น International Honor Society of Psychology มั้งแต่เป็นบางที Honor Society ฮินะแต่เป็นเสี่ยวกัวแต่เป็นGPA 3.5 and above จีของที่สามเอ็มว่าจะเป็นhe psychology honors society ฮีนะแต่he เป็นก็ PBA honors program ตัวที่สายดินาก็จี Gen Ed แต่เข้มเป็นว่าตัว program ส่วนก็ดูแต่เป็นheก็สอนนะhe middle honors program he ก็เป็นโน่บางตาสัปปะออนาจีมันแต่สัปปะออนาจีลงดมให้ตัวเลยตัวหัวกลางเป็นเบลgraduate เป็นมาอาศัยมั้งตัวเป็นนักสร้างอู emblem มั้งตัวกลาง volunteer hour volunteer hour ละแต่มั้งตัวตั้งอาซีลเป็นนักสร้างอูซีลมั้งโอเคลงดำให้ตัวเลยFulbright recipient นะฮินาตัวกี่ใส่องเกนเบดียวเลย Fulbright ตัวกี่ใส่มั้งFulbright ตัวกี่ใส่เป็นเก๋ Fulbright เป็นบางแห่งจีทุกตรงโน้ขัดแย้งปักแหลงมั้ง Fulbright เป็นUS กำเล่กำดังเต
กำดังเตอกิจบน้ำอ่ะต่อเป็น Fulbright program เป็นต่อเป็นอามาอันนี้เสพนะใช่ กลุ่ ไห ม ม ปีอาหมด กลุ่มปีอ่ะ เออ ต่อเป็นบางทีเนี่ย Fulbright program น้ำนี่เอาไม่เว้ยต่อเป็นขัดเป็น research ต่อกี่ไซต์แต่ขัดเป็นมังไล health ต่อกี่ไซต์ต่อเป็นเกณฑ์มังไล health ต่อกี่ไซต์เป็นเกณฑ์ภาษาต่อเป็นเกณฑ์มังไล health ต่อกี่เสียวเป็นต่อเป็นเกณฑ์กำก็อ้วนน้ำมุนักเกณฑ์เตียวเทต่อเป็นกำก็เตียวเป็นไต้หวันต่อเป็นเกณฑ์ไต้หวันต่อกี่ไซต์มังไลก็ health เทนั่นเองเกณฑ์ภาษา Fulbright น้อยอะมั้งต่อเป็นก็ภาษาเลยต่อเป็นงะใช่ไหมแรงต่อเป็นเปอร์เซ็นต์ได้น้ำเลยเกี่เป็นไต้หวันขัดคนเอามังไลกลุ่มขัดส่งบาเฮลีตัวเป็นกลุ่มปีนะนั้นแนกตุยดอนลำซากเพียมตัวองสิกดิ่งหม้อตัวเป็นกลุ่มปีตาวันหม้อก ลุ่มปีตาวันด้วยเลยตัวเป็นตู้กลุ่มบางคนจะไปดิ่งตู้กลุ่มเกี่จุลายข้าเบียไปเดียแต่หมายกลุ่มจูนข้าเบียดงอมเดียจูนข้าเบียดงอมในตัวจังเจียกิดิ่งด้วยเลยนัก college university ชนิดมอนะสังเป็นกุยจิรานักกิจมตุนที่น่ะบัง benefit องเป็นยังนะสังจบนาดิ่งเถอะฮีฟูลไบรท์เป็นบางทีเนี่ยจบว่าบางทีเนี่ยมันเท่กัน prestigious มากสังมินทังสังมากเตะสังมากงานนั่นดีเป็นใบโลHarvard Yale แต่ Ivy League แต่นู่นเอาไปเสียวหินะตัวสังปนะเสียวพอค่ะนู่นจงงานโลจงตั้งปีเอาไหมตั้มส่วนงานโลใช่ไหมมั้งต่อเป็นตัวจ่าดงหักษาก็จีนนมน้ำมั้งต่อเป็นงานแต่เป็น like 15-20% acceptance rate มั้งต่อเป็นงานนั่นดีหักษามาต่อเป็นงานแรงก็หมายละมาบ้านนั่นเองเกี่ยงแต่น้าบางเงินเกี่ย PhD ของก็การนบเลยเกี่ยดีก็อุดมน้ำมันภาษาเทมั้ง University แต่มั้งUniversity เสียวเทเกี่ยดีใบสุดเดียวควรจะตั้มปีไหนมั้งมินทั้งมามั้งด้วยเลยตัวเป็นอินะ scholarship ของตัวที่จบน้ำเฮียสังอาดิ่งกี่หมู่น้าเป็น scholarship ตักที่จบเป็นอมโลมั้งอามินมั้งอามินเป็นทุกปีตัวอามินนัดทุกปีมันกี่เป็นเกี่ยงแต่ละบางเงิน Ivy League ของก็เสียวนบเลยอามาจงของเด็กจุดตัวดีมั้ง Fulbright ก็เหงาไงสุดจดิ่งมั้งด้วยเลยตุนนังบังนาสังมันนี่นะตัวตั้งไต้หวันไปน้องเจียงสังเป็นกุยจิรันสบตกสมเนี่ยกี่เป็นไต้หวันตัว Fulbright ก็มันคิดแต่กี่ PhD in clinical psychology ตัวสอบสอบมั้งตัวเป็นนักเรียนมั้งไอ้ยังนาสังดิ่งเป็นเข็นสัตว์ไหนโลน่าเดี๋ยวอมเฮียเลยก็เดี๋ยวเป็นตะลุงกุลเดี๋ยวเป็น University of Pennsylvania ตัวเป็น number one แต่เจียงเนี่ย choice นี่นายเลย choice นี่นะ plan B เป็นเสียงกันเลยคิดตัวละลงเป็นไงสุดท้ายรู้มั้ยไอ้ยัง Ivy League ที่เปิดเลยตัวเป็นเก number 1 number 2ที่ของที่นั่นน่ะตัวเป็นตัวคิดแต่เกเป็นสังสารน้ำมันเกอภัยดีเสียวตัวเลยตุนนั่งเป็น bachelor เฉลี่ยมั้งแต่ไรกับ PhD จมเทปาดิ่งตัวเป็นนั่งโปรแกรมตัวไปดีตามมั้งalright ลุงดำไอ้ตะเกียบไม่แต่ตัวไอ้เลยลุงดำหังไอ้เลยที่บางอินะขันโนสังอภัยเทนดิ่งนี่แหละนู่นเลยปาเต้นกุยจิรัน support นับยาวเลยอามาอักษรลายตักเดี๋ยวอมเฮียมไอ้เกล็ดอักษรลายตักเห็นกุยจิรัน support นับยามจิตตัวพัดองเกนดีเวลเลยอีเห็นแบบดีของเทกิเรียงไงภาษาเทปีนาโตฮิจังโตปันปันเทปันอามาอัดไปเลยงาบโลเซลดำโลเทเซริมนะเต้อามาอัดจิดับนารีไอซงนะแต่อาสางไลแต่เอ็ดเทนารีไอซงนะอามาอุดันมาโมก็ลงแบบไปปีนะอามันตรานาอาว่าเอ็ดเทนารีอะโมที่นั่งแบบคู่จีของแต่เสียงกันอินนูปีกันมาว่าอินหน้าของเซมสักหรอโมลายเป็นชิมสักเองตัวทุกทีแล้วโดนพอมากี่ปันเนี่ยรีบมากี่ปันดินแต่ละดูเราจีนั่นหน่วมเราอาฮิซงนะหันเชียมเต็มตันเปียเอง resisted ไม่ป่ะโมนั่นมาเป็นงาป่าเราภาษาจีนก็ตัวสางอาตุนบางเชียงนั่นเลยอามาตรงอีมุจิมเราหุ่นจีของและลายสิหุ่นเป็นอะไรเป็นตรงต่ำเส้นไม่เชียงอะไรสิหุ่นดีของมันทรงอง
suang in tu bang chen in ha jong bang ma sen sa ama ma hoi ta ka asen pi the na ni na pan pi asang pai ma chi khonga thu nget sak tang tang thu nget sak lo pa này lệ cái liên bảo tập cái sai sorry mà mày có hồi bắt cái nó in có hồi bắt cái na này rồi nó terus siam bo in khăn no katanu to cái sai na thu tom pat kong gen pina ama pen dan anu chi ma bangena pasan ai pina to sang te ang ka to thei na middle school pan teng pan ama nga phalo mo high school to pan high school pan jong tan som na tan ni chang a zo ding pen to jong hoi ta jong ka thei lo na online zoom khong pan na nga penong ka chini na pasen ai pina atom na atomin genin and university ong ka thei ding chiang jong ko jong lamen ngam ko lamen ngam lo hi pial ma ta se leung pasen lampi hon sakina Pambis Atlantic University ya admission ong ngai na ong lu thei chinin mo te ama jong na bang ma experience nei lo mo kai chiang a kum khat na ka phathin ame ja no jong bang la ding si jong a thei lo ai ve ai jong in kepen pasen he pina to college experience ki dei sa mai che china ken jong ngai sut pi na toile kum khat sung pen kum khat na ka masak pen general cost dan ung swak de te kum ni na te aman meja khat te alak lo pa mo tai mo to hi na ke jong pa din mun ba na men tha da na ma to ko thei achian advice kai thei bang jong han champion toile ka ngai su sut te ya ding na hoi pen in psychology hi le hoi pen ding hi na nga phiam na lungul hiam chin aman dong la adang alak thei tuan ding song nei khol lo we mo to cha to la han siam na ngai ve chin psychology ongla in amai na pen aman chemistry ngai na ke bang bel jong atwalian bel jong gen non lo in ayang kanong ngai sut te ministry lam khat jong ongla amai nan chiang ngai sut ka yang so tai cha ki hel thei na lo chi mai ni mo chemistry tong pai so kina in to pen pasen he pina to meja pen psycho mai na pen chemistry aya chemistry lak pen ina tampi ma jok an na hu ve dan no swak hin to jong lungdam hoi mo in man chemistry bang na zo ma bil ba na asanga chemistry subject dip to ki saya sana pang zo lo te chini ma lo te jong aman sang pana to chu sian dan ma to chu ta aman sang pa na sang te sol na chial na to wa sana pang te alom te chinin kum khat kum ni to wa la te jong aman nana hil son thei chi bangina nana om bil in to jong pasien happy na hi na en kelam pani na thunget sak na te sang to ki sai na advice thei na le a subject khong atel chiang chi bang ma to na minor elective chi khong major requirement bel jong ai tel thei ke na elective chi khong jong ki copy thei chi khong te amai sang vai tom khong jong ki copy thei chi bang hena tampi ta kai sam lo hang na ke i copy na ta jong aman jong ong tel siam bet tham lo hoi asak jong tampi min ong zoi siamin to sang te hoi ta kana dam pasien na zo na ong piak na pen ama i han siam na jong topi ta te sia sia tom mo sia tom te i panpi na te pasian i tunget na te no le pa te i tom dan panpi na chi khong te sanga koi chiom ding te sia te to koi chi ki job ding chi khong ke ma man jong achian advice mo in aman jong polom khong na sem nuamin sum tom bek i nei kilo i ken ta chin polaban na se be sang sung ma na sep jong zo in toile sang dan thei ding sia te to jong ki mozel ding sang sunga staff te to jong fellowship nei ding toile na ding na mai lo ma din hoi pen ding hi chin toile na sep ong zon te sang sunga na sep ni ba mu za je ne mo tua ong mu na tung to na tua de na Dr. Lee achi bang pen amai work study business asep na tung to na business department na ama jong to khata work study ong sep tak te tua nu tong ki moe tua nun la khan mu chia pak ta jong na i tin
จีบังตัวมันหูเทบังนั่นหูตัวตึงตัว research ตัวกิจเข็มเปเป็นมันตัวทางไลน์มาเตตัวเสียมานุยหูนะตัวจีบังเห็นลุงดำมาไงตัวปันกอลสอนาเลียนปีกะเกลกะไงสุดกะลาเม็ดสร้างหุ่นอเลียนสุดตัวปันเสมนักคนสมัครโมองเอ็นก็จงไลไฮสคูลตักวิยงองโจมาดิ่งยมจีกะไงสุดก่อนคาระตัวปันcollege university man sakbek tham loina ichibang ongman chianga jong outstanding mato asang pen hi pen outstanding award in to khitak chianga na outstanding award khitak chianga summa cum laude mato summa cum laude asang pen nga lai chibang ina tua bana tua dena again gen mato Fulbright scholar jong compete I tel piang na jong onga tau chi bang kamu te hi Fulbright scholar bang bel ke mu na chiang banga ke thei na cha ei zo mi sung banga an om nai lo thei khatak ding in jong lameng in ka khel ke lamo ka khel jong mai sakun la in chi bang ina pasian in ata te thungat na to pang piak tak takhi chi pen amu hi mai nge to pa tunga kalong ra ma lung da mai le to pan min chana nga ta hen ni na twa isak sama bangina khan no jong pen ama nu le pa thu mang mo ta chiang ina lom de kwal sia tama te thu mang in hi chiang tung to ina por pia jong kel lo ne ya bang kel ne ya nang prison worship keyboard tum la na sana khat ve chun khat ve sa thei zel mo en lung khang no jong kel mo sanai school a jong kel mo en lung da mo ye toy manina kan no pen hi bangina ngom the nai chang tun the na pen namar khat pasian hi mo ka chiang ina nu le passport na pa mo ama I han chiam na to cha ama bang pen athuman na jong pa sai mo thumang ke na ke le kawut bang om ning chile tua chang tung lo khadi nge mo men ta ki sam ye mo to cha na pang te tam so pen makai siam khong de khol lo siam chi sang makai khong de khol lo ayang makai ichi te pen amang thei te pen ham phai bang em che ama kai te experience tampi ne ya to chi join che advice ong pia hin to asui thele a khang to ding mo to lo ama thua pai te pen bele den chiang amang thang di ta to cha khan nu ina tun hia imi pi te khang thak naw pang te khong malum cha nang bang da nang pai thei ding khong om khat le ni jong om khat thei ding to te khong bang chi dan ne advice no man again no pamia again no pa ya eno he no nai chun pak lang siang ne la ke bang de na ka pa chi ma bang ke jong tu chiang dong hi bang chi hi za nga ri ki sa lo mo ki sa ve lo ke bang ham pa ma hi ina pasian ngom pi sa ma mo ke bang siang yen le bang chi de pasian tu nga bang chi de ka ha jo sem thei na ri ya zo lam pi om chai mo ta pen bang chi de na pai na pe bang chi de lung ke la pasian ama sa na kwai pe le chen na khem pong pai di chi da khat to ta tha pen mo lung da mai le lung da mai tua isak ma pangina khan no pen kai chiang ina ke general observation mo kamu na pen bayam che khat na pasian ni na nu le pa thu mang thum na khang no ai yang lo mai jong nei lo side track lo mo focus khat man sak ma teตัวเชียงอีนะหันเจียมมาเด้มีของตัวบัวให้ง่ายๆใส่แล้วอะไรเป็นมาโฟกัสตัวบางในหินนังจงขังโลขังเต้าดิ้งขังโลแต่มาเด้โดยจะลุงดำมังเห็นมาเด้ขัดตรงนั้นจีเป็นอามานะโฟกัสเป็นตั้มโลเลยจงคิดโซ่โลเว้นั่นชื่อเหี้ยโดยจังนะเขาตะกาไปดิ้งปัสเซียนจงมังหินโลดิ้งโดยเลยไม้ลำเชียงอีนะตัวปันทุพังเป็นดิ้งฮิจิลุงดำมังอีนะฮิลายมุนปันอีนะaqua ma khem to pan tu phang pia hen china good morning zo mi pan no se tu ngei le to pan tu phang peta hen amen